Helo, ni ydw I a dyma Ioan ac am yr wythnosau nesaf da ni'n edrych yn ôl ar wersi Cariad at iaith y llynedd. Ydyn, we're looking back at last year's Cariad at iaith, felly arhoswch gyda ni I weld pa wersi a pa weithgareddau be o'n i'n gwneud y llynedd. Helo eto, rwan, yn ogystal â lot o'n gwersi ni, dyma beth arall sydd yn y rhaglen heddiw. Mae'n sbwriel, Bob. I hapus gyda wyneb glas? Hapus iawn. Da iawn. OK. Peidiwch yn trio hyn gatre, blant. Iawn, be am i ddechrau trwy fynd nôl I ddosbarth ni a I weld be oedd hi'n neud bore dydd Mawrth? Wel, oedden ni'n edrych ar Dyddiau'r wythnos, Days of the Week. Ydych chi'n gwybod Dyddiau'r wythnos? Very light aside, Days of the Week. Fywyd, mae'n ddefnyddiol, useful, ie? Pryd wyt ti'n mynd I nofio? Pryd wyt ti'n mynd I dyn? Days of the Week, right. Felly, dydd Llun. Dydd Llun. Now, this is very random, but it might help you remember them, ond falle ddim, yeah? So, Llun also means, without the dydd means day. Llun, oh, excuse me, it's nothing else. Ydy picture hefyd. Iawn? Llun. Dydd Mawrth. Dydd Mawrth. Mae'n swnio fel mouth. Yeah? Mouth. Dydd Mawrth heddi. Hynny. Wyn. Epiglottis, yeah? Dydd Wyn. Did you say Dydd Wyn? Dydd Mercher. Dydd Mercher. And merch, what does merch mean? Girl. Ah, iawn. Complete sexist. We all wear bunches, fel obviously. And triangular dresses. Yeah, of course. Yeah. And no arms. Oh, yeah. And feet. Dydd Iau. Dydd Now, Iau also, in North Wales, means a liver. A liver. Which you... Well, Yours are taking a battered wythnos yma. That looks like my liver. O enw Iau. Iau? Iau. Dyna ydi ei henw hi? Yeah. That's her name? Yeah. Mother-in-law? Fy mam yng Nghyfraith. Ei henw hi ydi Iau? Iau. Iau? Iau. Was she called liver? Yeah. Ydi o'n fer am rhywbeth? Is it shop or something? Na. Oh, Dim hello, ond Iau. Oh, yeah. Yeah? Iau. Dwi erioed wedi clywed hynny. Wel, dyma ni. Neis. Iau. Reit te. Dydd Gwener. Dydd Gwener. And beth ydi Gwen? Smile. What do we do on Fridays? I remember that, yeah. Gwener. Dydd Sal. Lowry Bowen. Lowy Bowen Day. Dydd Sul. Dydd Sul. Like Morlo. Morlo. But don't start calling it Dydd Morlo. That's what'll happen and things. I've tried. I've tried. Yeah. Fydyn nhw, ni hi wyw yn Okay, am rwan, gwrandewch, dwi'n mynd I ganu a gwyliwch chi am join in gyda'r actions y symudiadau, iawn? Dydd Llun, Dydd Mawrth, Dydd Mercher, Dydd Iau. Where is your liver? Here? Fan hyn? At the back. Fan hyn? Where's mine now? Fan hyn? Where's Fan hyn? Rhywle? It was under there. It's right around there. Oh, I did, right. Twinges in mine Fel hyn, there. Mine right there. Dydd, yeah, okay. Dydd Llun, Dydd Mawrth, Dydd Mercher, Dydd Iau, Dydd Gwener, Dydd Sadwrn, Dydd Sul. Un weithgaredd da ni'n neud yn aml yn y dosbarth ydy llenwi'r bwrdd gwyn gwag
efo lot o eiriau Cymraeg. It is an exercise we do quite frequently. Pam, Ioan? Wel, mae'n ffordd dda o gadarnhau wybodaeth yna. Good way of consolidation. Ac wrth gwrs, wnaethon ni orffen efo'r ffinale fawr, yr Anthem Genedlaethol eto. Gwlad. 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 Iolwydd ein gwlad. Tramor yn fyr. I'r fyr o ddau. O bywyd i'r iaith. He's going to try. Off, he's gone. Ti di llosgi dy benglinia ar y carpet, Cariad? Do. I think that's a good place to end. Oh, aroswch am munud bach. Alfie, faint o'r gloch ydy hi? 11 o gloch. Wel, dyna ffordd neis iawn o orffen y wers, ynddo? Yeah, and it was a lovely way i ddechrau'r prynhawn hefyd, achos oedd gennym ni sesiwn arlunio, y painting session, efo'r artist Meirion Jones. Mwynhewch hwn a welwn i chi ar ôl yr egwyl. Dyn ni'n mynd i arlunio ein gilydd. Dyn ni'n mynd i wneud portread bach. Pa fath o eirfa dyn ni eisiau? Papur. Papur i ddechrau, da iawn. Llun. Llun, fel dydd llun, dydd... Brush. Brush. Lliw. Pa liw ydi hwn? Glas. Da iawn. Pa liw ydi hwn? Porffor. Pa liw ydi hwn? Llwyd. Arian. Arian. Diolch yn fawr, Gareth. Dim byd. Braf i weld fod yr elfen gysadleuol yn fyw ac yn iach, ac maen nhw mewn dwylo da gyda'r artist Meirion Jones. Beth o'n i'n meddwl ni wedi ddechrau oedd wneud sketches a just ryddhau, loosen up a little bit, ynddo fe? Just dwdlan fel un i ddechrau dan oed. Gareth yna, ie. Does dim pawb yn gallu gweld Gwen y Mona Lisa chwaith Gareth, ond mae peintio portread a gallu adnabod y person yn y llun yn eithriadol o anodd. Os dawn ni o ma a rhywbeth sy'n edrych fel pwmpen, fyddwn ni in credit. Really small ears. Helo, clistiau bach. Clistiau bach. Look at me, babes. Oh, look at them eyes. Minimalist yn ymwneud gyda un. Minimalist, Yeah, dwi'n hoffi minimalist, Marion. Mae'n neud darlun o ferch yn anodd iawn, achos mae'r croen mor llyfn yn dweud. Trying to give him some character, but it's so difficult. Mae hwnna'n dda iawn. Ydy gweld, dwi'n meddwl. Dwi hefyd, mae hwnna'n droi'n cryf. Reit, maen nhw wedi cael cyfle i ymarfer, ond rwan ti'n hapus iddyn nhw fwrw ati efo'r paint. Ydw, dwi'n hapus, maen nhw'n edrych yn hapus hefyd. Felly, y beth byddwn ni'n gweud nawr yw edrych am y peth mwyaf golau maen nhw'n gweld. Look for the lightest thing in your frame there. Mwyaf golau. Mwyaf golau a mwyaf tywyll. And then work towards the mid-tones from that then. Yeah? Okay. Wyneb glas, Alfie. Hapus gyda wyneb glas? Hapus iawn. Da iawn. Alfie, edrych ar fi. Miss Bwriel, Bob. Right, yr oed gwallt mewn ar lein horizontal, cryf yna. Ydy, right. Bob, ma' hwnna dda. No, I can't get the colours. Mae'n edrych dim bach fel rockstar. Ei, Alfie, be di'r barf yma? No, that's her neck. It does look like a little bit of a goatee, but... Barf, ydy? Mae'r sesiwn wedi dod i ben, ac mae'n amser ar ddangos y gwaith. Mae'n flin dy fi, Bob.
Mae'n flin dy fi ti. O, da iawn. Da iawn, Bob. Alfie. Oh, that's all right, love. Ma hwnna'n dda. Oherwydd, dwi'n credu bod Lucy yn edrych fel Cleopatra, ti'n bach. A mae Gareth wedi dala yr ochr exotig yma i gygymeriad Lucy fan hyn. Felly, hwn dwi'n credu yw'r enillydd, y marn bach chi. Ennill! Diolch! Da iawn. Wel, gyda llawn ni, mae gyda ni rhywbeth bach sydd wedi cael ei ysbrydoli gyda ti fan hyn, wedyn. Oh, wow. That's awesome. That's great, but... Oh.